Don Pipo. Bon, kiko señora Colin John Canario tin di splika nos awe. Welcome, bon bini sa nos. Bon bini, Mike ta poko leu, mi spera bo ta tende mi leu aya. Asina ke ta kla pa ranka sali nos ta ranka kibra mes mesora. Nos tur sa ku señora Corinthio un Genaro a bai ku su asiento. Corin, ki dia a bai ku asiento? Fecha ta? Ki fecha pa entrega? 20 di augustus el a bandona Partido Nacional, e fraccion di Nacional. Anto enanan el a bira parlamentario independiente. Awe, ku ta diesnuebe di sèptèmber, kasi un luna despues, e ta bini ku un rueda di prensa pa nos ta por skucha kiko tur e tin di splika, kiko tur ta e motibunan ku el a bandoná e asiento i tambe kiko ta e próksimo pasonan ku por him pa bai tuma komo miembro di parlamento. Hopi interesante pa sa, ta bai elekshon próksimamente, ta bai elekshon próksimamente, ta ku ta bai join, ta bai join gobièrnu. Lo esaki nan bo tende awe durante e encuentro aki cu prensa aki nan na The Grill King Boogjes patras aki nos ta ke bini sigui nos share e live aki compartié modo cu mas hende ta subi enton asina abo y mas por keda bon informa manera nos ta haci cu nos audiencia siempre. Nos ta mester tin hopi show. Sobre palabra simpel yega di sabuka, anto nos ta pendiente pa e prome palabranan di Corinto, pa asina nos por sa kiko eksaktamente tur e preguntanan ku ta wòrdu hasi, tur e spekulashon ku tin rondó di suplemento ku asiento, tur esei nos ta bansa pronto di dje. Ke men di nos ta warda riba su prome palabra. Hopi ta prensa ta e kasi den su totalidat aki nan a prensa skirbi audiovisual, radio no si nos sinti falta di dje, mi ta mira na Pepin 107.9 di banda nan por ehempel, mi ta mira na Erwin Radio Hoy tambe ta eficiente, TVG People bira bisa TV Zoom. Nos TV Bonaire. Bonaire. People tambe tei, meskos Tele Kòrsou tambe tei. Awor Pedro ta pa ken? An Pedro ta pa Vigilante, ok. Pedro ta pa Vigilante TV. E gai aki ta Pedro aki, e gai aki ta Pedro. E gai ta Pedro, si. E gai ta Pedro aki. Si, nos ta yama Mansa. Koleganan ku nos a traha hopi dushi kuné den prensa akinan na Kòrsou. Eksperensianan ameno huntu den prensa. Ta ora ku nos tin un rato bia para bo nos ta p'e paketa si toka un rato asina aki nos ta sigui. Nos siña tene un kamarada danki na Pipo. Pipo ta un abu lès di kamara si bo ke. Ke menti Mescos di Miguelito di Baranda di Grande Anthony Pieter di Extra. Gables tambe ta ei. David Estrellas tambe ta ei. Neftali and Co ta ei. Cuanto luna mas? Cuanto luna mas? Entrevista nos. Un bes que nos no ta bay media wach den pantaya pa algun dia, algun luna. Pendiente? Ok, kin ta bay start? Nos ta bai na sali. Mi kier a gradisí na promé lugar tur tur medio di komunikashon ku a skohe pa en bèrdat bin tende kon tin Corinta ta bin ku eskoho pa a bai bira un parlamentario independiente. Anto mi ta kuminsá na bisa ku Corinto ta nacionalista puro. Anto mi ta keda tambe ku nacionalista puro. Pasobra tur tempu lokual a pasa ku nos pais. Bai pasa djis riba algun di nan, sigur no ta tin Polis Nashonal. Semper ta asina. Ku semper ta kla ku e i ku semper ta tin liderazgo i direkshon. Lo ta hopi importante, liderazgo i direkshon. Anto, pa tur ta pensa ku kisas awe Polis ta biba signifiká Partido Nashonal, por e no ta mal ekiboká. Pasobra nan a bisa, Nashonal ta den kurason, pa tur partido práktikamente para bo. Ta práktikamente tur partido aserkami pa mes opiná lista i nos por pa sisei. Si ta kere keda ta promé lista ta kere den temporada ku ta karnaval ta super hai, no por tuma ofertanan. Nos ta hasié pasobra no sinti di un polítiko sino sirbidó di pueblo. Tantu bai di bèk mesora di kon polítika den polítika awe no wòrdu aserká un biaha mas pa un partido ku mi ta stima pasobra nunka mi no tabata miembro di niun partido ni Partido Nacional. Semper mi a traha ku kurason pa tur hende i muchu mas for di hoben pa Partido Nacional di Pueblo. Anto bo wòrdu aserká. Na momento ku bo nota ku en bèrdat Partido Nacional ta ta for di e kontienda di elekshon for di gobernashon pa basta mas aña i mirando ku Partido Nacional tin kos masha masha importante, e tin su direktiva, e tin su partera ku ta konsistí di tur su miembronan ku ta riba lista, tur lidernan di bario, anto tin nan bo tin un parti di delegado. Bo tin e signo ku bo tin mester tambe pa bo ta purba mantene mas tantu e parti di demokrasia ku bo sa tambe selebrá den e siglo internashonalmente e parti di demokrasia ku nos mester pa un gobièrnu pa un pais ku wòrdu bon goberná i ku transparensha. Anto mirando ku tur e partidonan di aña na e alrededor nan evalué. Mi komo bisa nan evalué den promé instante, pasobra e promé persona a aserká mi ta Rembrandt Camelia i despues lider di mes ta mi kompañero di basketbòl Manel Reyes i Rene nos nos tabata bon jugador di basket huntu. Na momento ku wòrdu aserká mi mester evaluá pasobra mi nunka na kas niun famia di mi No ta pensa di drenta den nada di politica. Esei nan bisa mi tambe bon kla. Ora bo bai pidi aprobacion, pero ta mas un september, casi un mes september manera ora ki mi bin ta bai evalue ora mi yega cas mañana. Mi no pes, mi ta ya lastimamente a bai por mas despues ku e mai. Pero ora mi conversa berdad, mirando su intencionnan di pa bin partido, pa lanta partido, pa scoge riba mi mes pa mi duna mi contribucion, anto e tabata cla for di prome dia, e dia cu haci entrevista cu henter e comision di lista di partido, cu Corino duna su aprobacion, lo yuda riba su lista simplemente pa yuda cu voto. Sende sa hopi kla. Anto nos a pide bida ta difícil. Mi no tin nada, pero mi no mester di nada. Mi ta bai yuda Nacional pasobra mi ta ribera un partido pasobra un fundeshi fuerte di 75 aña ta bai perde. Anto tur otro perde. Bo ta na un partidonan no ta sigur, bo tin ku inova, bo tin pero e parti di democracia ku ta biba den Partido Nacional e kos ku tabata kos crisis. Anto kontra tur konseho di famia, a disidí ku mi ta bai duna mi aporte. Anto ku un afsprak ku mi aporte mi ta bai dun'é simplemente pa mi kontribuí ku voto pa partido por yega. Anto mas esei ta, mi bai ku un kampaña ta pa kuminsá na anda masha simpel. Anto ku nos mester ta riba dje, Promé video Komi a traha e video ku mi ta traha e red para Un video sin papia nada skohiendo lider ku ta traha pusha dilanti pasobra e ta kanta nos partido anto mas skohe huntu ku mi Señor Marcelina pa e hoben mas yong ku nos tin den e partido ki tin riba lista mas skohe esei anto mas sali kuné. Despues di esei, un kondishon ku mi famia sigur, mi yunan, mi kasá pone, Sòru pa tur hende sa ken ta bo kasá ku bo yunan den kara pa no tin ningun tipo di insinuashon masha despues. Anto si mas tambe, pa traha un video masha kòrtiku, kaminda den un sistema masha divertido, kolorido, ma introdusí mi mama, no ta kai. Mi kasá, mi dos yunan, e asemiento ta bira asina famoso pasobra ta pone un punto hopi importante na te kere ku mester bai buska. Na momento ku mas skohe pa mi hasi esei, mas skohe un deman ku semper ta rende konosé mi. Por e tempu di karnaval, trabou di mi bario ta rende konosé. Ta un kos ku nunka nan kita p'e. Anto karnaval esei na tur hende ta kòrda. Nos Kòrsou tur hende ta kòrda. Asina mi por sigui menshoná tur nos tradishon, ambientenan di tradishonnan di ántes. Tambú, seu, anyway, mi menshon ei, mi ta enbolbí. Anto semper mi haña e título di e muhé direkto, anto esei tabata e di tres video pa ta. Esei ta djis un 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 kos kòrtiku asina aki pa tur hende komprendé. Anto ora ku mi famia a para duru pa disi bai tòg, nan a splika mi ku bai pa un temporada pa bai yuda. Ok, esei nos kohe tambe. Na momentu ku mi ta den partido, e ku ora ku mi tin ku bisa ni mi kasá ni mi yunan no ta miembro di Partido Nashonal di Pueblo, pasobra nan no ke mete nan mes ku politika. Esei nan tin na mama. Anto nan mama skohe Pa e bai tòg, pasobra interes di pais ta sumamente importante i e balor, e fundeshi ku Nacional tabata tin semper den politica i den desaroyo di Kòrsou, hamas tin a dubi. Pasobra bon, ahorita nos a bira mucha montaña. Anto semper ta bisa mi ta pensa bisa nos a lanta 11 ban den un kas na montaña den un kamber. Mi tata mucha skerp nan tur un trabalhei. Mi mama ku ta kushiná, ta bota dushi pa tur fiesta, sòpi, etsetera. Esei nos a biba. Pero si ta tin kos den e kas ei ku nos kada un a biba di dje asina, tabata órden, desensia i disiplina ku ta otro ku den lema e fundeshi ku doktor, ku nunka bisa papia di doktor ku tantu moralista, pero hopi a papia di dje. Pero si tin órden, desensia i disiplina den akshonnan aki, ta laga baka ku hende buska pa nan mes. Awor ki si, mas kohe ku a yega momento pa kima presidensia. Dikon? Mi a laga pasa bai pa buena marcha di tur kos. Mas kohe tambe pa tuma tusnan pa partido no ora ki pasobra boso kada un ta kòrda den komienso di e gobernashon aki ora temanan fuerte ta bin diferente media ta pasa kon korin ta kore pasobra nos tin dos parlamentario den kas aki ku trae direktamente di tajer ku no ta tene e parti di kontakto na momentunan di nan propio pensamentu i ideologia. Anto, ami ta di akuerdo ku mi. Anto mi ta di akuerdo tambe ku su yama mi Rostel. Mi no wòri. Bo sa sa dikon? Mas kohe pa diferente un partido ku su ideologia i su filosofia, anto pa bin no pa kohe su pensamentu, no pa loke mi ke, ni pa loke mi ta kere tin ku sosodé. Loke huntu nos tin ku para p'e. Anto sigur kada un tema ku bin, mi a sòru pa e bèk na partido. I na momento ku tin desakuerdo den frakshon, nos a nos por ripará. Nos a bai reunion, e personanan ku tin gana keda ku nan pensamentu, partido ke mantené e kasa di lider ke mantené su afsprak ku e tin ku su miembro di koalishon. Anto kos ku ta peligroso e solushon ta a pone. Un rato si e kishanan, Yama Borin, Borin, pasa pa mi, anto mantené e kos pa mi. Shef ku bo otro kolega. Nan dos Anto sin mas. Por ahí ta mira ku ta kore ku ta telefòn, ta kore bai, ta telefòn, mi ta sabi mi ta kere. Nunka kore. Nunka mi por a mira Corinne tampoco den medionan social ta critica, ta papia di ladron, nunka. A no ser di momento mas breve den politica, mas scoge Corinne no ta experto riba tur tereno. Corinne a scoge su battlenan. Anto tur hende por kòrda, nos ta koe parti di kultura, nos ta koe parti di deporte, nos ta koe área sosial, nos ta koe parti di nos kas, ku ta sumamente importante pa mi krese grandi ora ku mi bai komprondé dikon e desishon awor aki. Ta lógiko ku e pregunta ta surgi tambe, dikon ta nèt durante di e krísis? Entre koalishon di MFK ku PNP esaki sosodé. Cory a skohe pa laga por preguntanan ki ta bai, anto na hulandes nan tin un dicho ta bisa, De kruid die gaat de water totdat di barst. Anto ta sega di manera. Mi ta pasa djis den algun algun di susesonan, no ta asina hopi, Algun di susesonan pa e por komprondé ora bo skohe pa tuma un desishon. Nos a kuminsá ku e inisio di e frakshon aki ku nos a logra haña un wetgevingsrichtlijn Lobin ku tabata duna bon kontribushon i ku aki ratu awor mi ta kere bo ta liber anto bo por hasi tur loke bo ke pa promé bia. Mi ta bai entregá un proposishon di lei ku señor De Windt a traha huntu ku mi ku ta e promé ku si nos la entreg'é for di yanüari 21 ku nos a entreg'é na direktiva pa partido por a entregá. Tabata falta algun detaye di parti finansiero ku mester tabata huntu. Pero for di yanüari 21, pero no. Hopi bia nos ta pensa ku ta skor un hende ke skor. Si ta un personente den kos lo mi presente mes. Sali lo por sali ranka pero atrobe nos ta keda den e bachi ku nos ta un frakshon, nos ta un partido i ta un pueblo nos ta sirbi. A yega na un punto ku mi ta kere bisa kon nos ta bis'é pasobra e hobennan aki ta wila di no, tabata wila di no, te ainda ta wila di den partido. Manera mester ta, mi no tin nada kontra. Mirando mi no tin nada kontra, mi ta hala atras i duna espasio pa nos mira si e nashonal ku nos a konosé, si ainda konosé e nashonal keda sin i den kos ku ta awor. Ora ku nos a mira ku e frakshon ta trahando i ya e tur hurista ku tin den parlamento, nos ta p'e parti di nos frakshon, tur hende ta bisa den parlamento bo mester ta hurista, bo mester ta intelektual, bo mester kiko, pero shonnan kuantu hurista bo ta tin fo'i komienso te awor aki? No den gobernashon di tur, kuantu lei nos ta cumpli? Cuantu ley nos a adapta? Cuantu cambio nos a haci? Te cu si nos mira parlamento intelectual, jurista, etcetera, nos no ta soluciona. Pasobra e dolor ta bini di e pueblo eybou, bo por bini tur revista pa bini nivel eybou, pero si eybou, si nos asuntonan social, si nos formacion, educacion di pueblo tene cuenta cu nos hendenan di edad y haci tur loke nos por, esnan cu desabilidad, Hamas i nunka nos pais lo yega den prosperidat ku nos tur ta buska. Anto hopi por bisa ta fásil pa bo papia, pero e loke mi ta bisa aki ta kontinuamente mi ta keda kuné den partido. Mirando ku nos tabata traha dirigí, mi mi no keda sin bisa ku mi ta e persona den komienso tabata mi kolega Sera asi, nos tabata man a man ku otro, Pero debí na e parti di salú el a kai afó na kantor, bo por puntra kualke un tempu p'e esei nan. Parti di kosnan ku tin tur tur dia sintá na parlamento. Ta sende ken ku hende sa bin. Anto pa ami esei ta un reto ku mi a skohe. Mi a bini pa mi yuda e pueblo ku ta den nesesidat. Kuminsá ku den parlamento un esei no tin base, pero nos sòl kombiné pa nos un tiki di tur. Anto e hurista ki ta yuda nos masha bon. Mirando ku e tabata yuda den kaso di diripiente mi no sabe donde sali, a sali ke no ta funshoná bon. Un wetgevingsjurist, un hurista di lei ku ta un skarsedat enorme ku nos tin ki banda, tantu komo pais, komo partido, komo frakshon nos tin unu, anto nos ta buska bon fiel, anto stela ta laga esaki bai lag'é na momento ku a kobo, no un dia ku otro yega ya no ta funshoná. Pasobra mi mes tambe, komo visepresidente parlamento, komo miembro di frakshon, no tabata sa ke ta tin bai, si tabata sa si ke tabata tin un desishon, pero nunka nos a keda un desishon. Pero el a laga esaki, anto awe esaki bira parti di un honor ku mi lo tene, pasobra hende, doktor semper a sòru pa e hende den pueblo, ta den e hende den den kunuku, tur e tabata personanan ku doktor a hunta kuné pa nos a yega. E legado ei hamas lo bira rikai. Ya pasa medewerker a bai. A bin un otro kos, a dura asina tantu tempu pa yega na un medewerker kaminda ku nos riba lista personanan prepará. I hopi esnan tin interes di ku no tabatin ningun trabou ku por hasi un kontribushon pa bin un medewerker. A keda rèk trèk kada bes ku bin un entrevista, no, bo mester ta aki, bo mester ta esei, bo mester spanta tur hende ku no e ta interesá mas. Nan mester kai for manera pa bèla. Ami a skohe pa un di nan ku semper mi a laga guia mi di kasa, ku tabata riba lista tambe, ku ta un señor Nelson, mi a duna un proposishon, e miri, Mi encontré tampoco haci di mi mes pa entrega na partido cu mi a mira cu un hende cu por haci trabou. So mi a test riba diferente cos. Nada mi nada mi bram mi ta sinta un dia na parlamento mi ta ey ki un medewerker di fraccion di nacional a yega akinan mi ta mi ta core ma extraño mi ta bel directiva mi directiva bo sa sa mi medewerker ta bin no pa lider Lider, bo sa di mi medewerker ta bin no. A bira pa telefon, pa setenta, si ora sepa ta di señor pa telefon. Si ora sepa tu me tra, ah, ok, di nada, mi ta na bela que debe. A question na cosa aquí del partido. No paso mi ta egoísta. No paso mi no quiere persona bin, pero mi ta quiere si cada un dia bin nueve miembronan ku ta fallece. Masha precio pe a hasi nan esfuerzo pa si ta 10 voto ta bin, El a stèm pa su mes pa partido, sali duna kara i banda di esei a usa nos kada un a usa nos propio fondonan pa ban huntu pa duna partido e loke ku partido meresé pa el a bin bèk, el a bin bèk den gran forma. Sali bay sero, haña dos i dos tres seis kuater zetelnan. Increíble. A resulta ku e meter aki a bin ta meta di ken pasobra ora a sita den e muhé ta sa pero na momento ku a enfrenta tantu e parlamentario, lider i direktiva ante ori ta bisa mi lider bo ta kòrda un momento pa bo ku app tokante ah di si bo ta kemen nos no konosé esei den Partido Nacional Mexicano. Tur hende ta na altura di tur kos. Bon, nos ta sigui. Tabata un insidente rondó di futbòl ku mi persona. Masha bai bin, bai bin, bai bin. Na momento ku tur kos a kami pasa rònt, tur hende mira ku no ta nada, tur hende a sali, e kos a bai su kurso normal. He! Mi dualistanan ta sali. Anto ta manda un karta ku ta presidente di parlamento pa investigá. Investigá si ora Corintio o Genaro. Vamos kuminsá pa duna ke. Di otro banda, e otro dualista sa ku artíkulo den Koran. Banda di basta ta i saka kap. Anto, m'a atendé kada un dje puntonan aki ku direktiva i ku lider. Den hopi kaso m'a aserká tèst e think tank, un tanki ku nos tin esta balioso den partido. Pa nos a haña informashon pa sa ku e tabata antes o nada ku ta bira hopi, no ta numa bo. Ta gewoon ku nos tin ku bisti e bashi moderno, usa nos mes kreatividat pa ponga solushonnan ku nos ta bini each other. Semper m'a bai. I kiko mi beba tin ya te hasta mi keda den kuminsamentu mi keda bebe si grandi pa e konse. I un momento mi keda a bisa mama bes mi mons aki para para chupelen be. Tuma chupelen be. Partido ta bisa mi no no wanta. Ma skucha. E parti di e incidente mi tin precisá cu mi kier bai tin dos ora, dos cosa mas y despues bai aki pa yega cu mi bai kel sitio direct. E parti di incidente aki tocante mi gewerkt tabata un discusion masha fuerte y tabata critico den partido cu nos a reuni un merdia den un rato lunch. Kiko ta pasa? Un partido den orden, decencia y disciplina por papia cu otro persona loke ta sucediendo. Nan a traha hopi aña ta forma semper cu ta sinta hunto cu e nos otro secretario nan cerca señor Paula cu tabata minister aki ta éxito nacional a pasa den éxito pero cada nochi perde mainta crisis crisis pero semper nan sali afo pero si ta corda como mucha young grandi na raad di minister ta tene discusionnan cu hende nunca ta yega señora Maria discusion pero blanco Por ta sali riba un liña. Un liña. Mesun nos ta bira e reunion aki ku tabata kayente. En bes di nos ta skucha otro, komuniká, aseptá pa drecha, el a bini den un kesh ku ta tene asina tene si e kos a bira kos masha na tene. Nos ta papia di hóbennan ku rèspèt pa grandinan. personanan fundeshi di partido anto ta nada no ta nada no boso tur a tene dia kos ki pero ke pasa den momentonan ei ke ta bia afó lider a sali i bisa no no ta asina ta esta karta a bai pa e hobennan aki anto di direktiva mind you lider ta sali bisa ku nan kontra e karta i lo manda. Awor no pa boso nunca e sali den bini, pero ta djis pa hende por evaluá anto ba kon e fundeshi dualista ta, kon e ta plantá. Mi ta bai riba un di momentonan ku mi a bai sera partido, anto mi a bisa partido, anto e di si, tur e herido a kontra mi na porta, puntra mi ku mi ta bai ta siento, e dia ku mi tin Pa mi un prensa, e di si mi ta pidi karta pa entrega partido, pa entrega partido kla, nan mirele ku mi ta kla pa duna partido su asiento i te aki nan manera. Esei ta dia di mi kasa ya. Dikon mi kasa ya tabata asina importante pa Corina? Paso, mi ta kere FKP tur hende sa ku ta kontinuamente mi ta idea, mi ta puntra, mi ta yama, mi ta pidi, mi tin un kasa den mi por buska hende pa akomoda e klase sosial i e tantísimo personanan den komunidat ku ta pasa den dolor di kabes i problema. E tantísimo hendenan. Anto na momento ku Minister Cooper a drenta pa promé bia si no ta for di e aña promé ku februari el a bini a bisa ku proyekto ta mucho proyektonan ku el bai visita e ta hopi importante anto mesora ku na e presentashon den parlamento anto el a bisa ku el a bai manda invitá e komishon sosial i e komishon di VVRP pa nan por bai wak e kas e konstrukshon di e kasnan aki. Anto Finchi Ori a ta presidente di e Komishon Sosial ku nunka no hasi niun biahe riba kuenta di Parlamento. Tene kuenta ku nunka no hasi niun biahe riba kuenta di Parlamento. Awor ta pasobra hasi niun biahe, ku tin algun kisas ku ta kere hasi tampoco, pero ta pasobra no hasi niun biahe pasobra e tema aki ta un tema sumamente aktual i importante. Ta pasobra ta trata tur dia. Tur santu dia. Anto p'esei mi a prepará pasobra mi esaki ta un dje kabainan, pasobra mi tin sin niun atlas, mi subi niun kabai durante henter temporada pasobra mi tabata warda manera mi a bisa skohe kiko mi ta bula riba dje, skohe mi momentonan. Anto esaki tabata un, mirando ku mi tin tur tur informashon mi ta traha di dia anochi mi konsegui. Mi a skohe pa mi tambe por forma parti di e delegashon ei. Ki ta pasa? E invitashon bin bèrdat, pasobra no ta kaya, ta bisa ta nan henta. E invitashon bin pa Komishon di Asuntunan Sosial. El a bin pa Komishon di VVRP. Pero kon un komishon di VVRP ta bai invitashon kaminda ta un suma asina chikí? Si mi no ta erá, menti e sifranan ku no era tres ku kuater miyon VVRP ta hinka pa drecha i mantené kas den pueblo aki. Anto e parti sosial ta duna un kantidat di kasi 5,6 miyon pa kasnan sosial pa pueblo. Fenomenal ta. Anto kon nos por ta di akuerdo ku nos ta ban traha pa yega na e klase ei bou? Anto nos no ta sòru pa nos tin e hendenan ekipá pa kambia proyekto i tambe den parlamento. Anto esei amo skohe pa mi hasi. Amo skohe. Komo por ta posibel ku bo paga shete shete, ocho shete, nuebe shete, mil euro na hür? Pero dor ke tin un salario minimo, e bo bai banko pa hipoteca kasi bira di dje. Dus e sistema ta keda traha pa nos keda paga i nunka yega na nada. Anto einan mi kier a para ku Esei, anto te ainda sigur ta un dje puntonan ku ni maske e seis luna, shete lunanan ki pasa, lo mi keda kologa na dje pasobra mi tin ku logra pa nos yega. Pa nos pueblo por haña. Anto ora mi a bira na Colombia pa nos por bini kas, nos por bini kas ka bini ku bida na rechi. Pasobra tin un kos ku por haci un hende mas orguyoso di un pais, ora e por su cédula, ora e por un formacion, un educacion, anto e por tin un dak pa su famia. Anto nos ta laga cos pasa bai asina aki. A scoge pa mi tupe. Anto ora mi mira por ehempel na Colombia nan a haciendo tambe na Santo Domingo nan tambe na diferente pais latinoamericano ta haciendo. Anto cu un suma masha chikitu bo ta yega na dje. Pero e construccion di esey no ta bai tin tempo sigui otro a rueda di prensa despues pa nos explica. Anto mi a tuma pa mi bai mi ta acerca lider. Ku ta di minister di SOE, di se lider bo sa. Esaki si ta un punto federal. Sa tin un biaha ta tin funcionario, ta tin conferencia di trabou, di kere bai visita la, ta tin bai. Bueno, pero esaki si e tren di ta bai laga. A nivel personal, pasobra meskos ku tur otro, òf tur otro no, meskos ku mi kolega parlamentario Mercelina ta bisa ke ta saka sèn di estado para be bai sierto biahe, por e tambe hasié, no pa broma. No pa broma di pasobra mi tin sèn. Mas kier so komo parlamentario mi ta kere konferensianan di IPCO tin asina un kontenido profundo ku mi ta haña ku komo parlamentario bo mester a pasa den ke bo por a bisa bo ta un parlamentario lo bo sa dikon ki IPCO tin kada ora kua diskushonnan ta bai kon nan ta subi agendanan ku ta bisa no por para afó ta kombina ta pone pèl riba un agenda di IPCO kaminda tin un stef ku tin mas balor anto mi mes ta pag'é pa pag'é pa mi bai. P'esei ta mester. E sabi di esaki si mi ta bai. Bon, lider a bisa mi, no, el a komprondé ku no tin finansa p'e biahe aki, etsetera, etsetera. Ora mi tende koe, manda la patras, mi kuminsá konta mi dedo shinan. Wak mi ta hasi pa mi bai. Rato a tende ku ta tin dos parlamentario ku bo ke mas. As grup, den ta traina atrobe. Bo bira na lider. Lider, mi ke bai. Pero mi sèn, mi ta sinti dos parlamentario ku a kai na mi pa konsulta. Lider ta bisa mi ku bo sa, nos tin un persona den dje kaba di komishon di BPRP ku ta observa, anto laga e bai wak kontra nos. Mi sèn, e ta Corinta bai, Corinta presidente di e komishon. Anto ki mas hasi? Mas hasi pa ku e e invitashon ta bin pa BPRP, mas pa seba den bidayamentu di òrdu ta bisa nada ilegal, nada robes, a pas'é den komishon di asuntunan sosial, anto e lo present'é di BPRP pa por sierto por atendé pa e wòrdu aprobá meskos ku otronan ta wòrdu aprobá. Bunita tabata ta ora nan yega. P'e ultimo reunion ku tabata pa bòrdu di primé, habri agenda manera ku no ta riba. Hey, hey, bo kuminsá puntra. Anto bo komprondé ku presidente no a henter pasobra el a wòrdu menasá pa mi mes frakshon. Anto sa kila nobo. Ma bis'é kaba den parlamento. Pasobra den parlamento den Cristo kos nan a bisa, por e a bis'é tambe. Anto mi bisa mi ku ta e promé bo no por invitá asha bonita. Esaki mi ke pa mustra tur punto. Esaki ta e promé biaha ku un tim, ku un komishon di parlamento a hasi sin ku a wòrdu invitá. No ta posibel mi. Ku ehèmpel asina ke varios nashonal. Ok, si ta esei, anto nos ta bou di otro manera, pasobra awor por e tambe ta mustra ku ke ta ke pero sa presis ku e ekivoká i niun hende no ta tum'é hasi mas. Asina e petishon a bin pa mi bira. E un delegashon pasobra visepresidente di parlamento, presidente di parlamento bo por bo por lidera kualke un delegashon tantu resta di gobièrnu ku ta bai afó pa bo mes tuma nota pasobra si esei ta kòntròl. E nos tin un control tambe. No solamente habri boca den parlamento, cuestiona, critica, papia, zundra, busca problema, anto solucion niun. Anto con mi a pone, ke ta bai? Anto ke a pasa e ora ei? Ora bai cusa un road show. Un road show a caba cu Corin. Corin ke bai viahe, e ke gasta sèn di gobierno. Anto bo tume, bo tume pa bende. Pa sosialisá di unda m'a bini i ku ta nan ta para mi tras, mi tin miedu di niun hende ni niun situacion. Anto p'esei m'a dubi tur algu ku sa dikon mi ta asina. Pero na momento ku e kos a bira mas pisá, ta un dia, un siman, dos tres dia promé ku ta biaha, mi ta haña un mensahe di lider pa mi ta na reunion di reuni afèntu djaluna. No komo frakshon, frakshon di mas komo aña e deside reuni. Pero como esa nos directiva parlamentario ta bai on and off, pa mi pay cuarto. Of te braken to cambio de su, por ta ina tur yo. A mi ta subo bo reis, no? Tur loke mi ta papia, mi ta mustra mustra. Mi ta manda tur mainta ku ta por ta sigui si of no, pa mi sa ku mi pay. Pasobra mi ta pregunta be, pero pa mi nunca ta bai mira mas hopi bia anto mi na. Ok, ma bai. Ora mi a yega ei tabata bisa mi, Bo sa, anto e loke mi ta bisa aki, mi a papia ku tres hende den partido di Dayton, tres promé. Pasobra bo tende kaba di wonder ga. Hey, bai, bai, Ana Maria, abo sali, bai bisa loke tin abo reunion awor aki. Pa por kita e biahe a paga e biahe ei di Corinne. Awor di ta sabi. Corinne, bo no paga cosa si bo ta bai papel pa partido, partido ta gastando cen, kiko ta bolbe. Partido no, anda e cuminsa awor aki un campaña contra bo. Anto e bai yama reunion. Anto sinta cu tur miembro di directiva cu ta tin. Tin minister y parlamentarionan a bisa si mi tin cu baha Pa mi casa ya, si tin cu bin cu mocion di mi casa ya, pa por bai, e ta bai cu honor. Pasobra pa un Corinto no conoce reglamento di orden, no ta asina asina e cos ta bai. Anto bo ta mustra hende di un forma chistoso con hende ta bezig ta sigui manipula y laga nan worde instiga pa otro. Anto, na final di e cos aki, e pida di mi casa ya, Ora mi ta na Colombia, m'a bai berdad, mi ta wèr ku mi bai dos tres dia. Pasobra boso nunca mira ki ora ku m'a bai un biahe tin un relato di unda m'a bai, ki m'a hasi, kiko tin. Nan ku ta bira mi ta wèr ku yuda. Anto mi sa pa ku m'a sirbi protokòl pa años den Konseho di Minister. Mi sa ku ta riba Isela di ariba shona. Mi sa bon bon ku di un komishon fiho, un medewerker por drenta si di un mandatario ofisial di minister, anto no partisipá den koyo. Pero pakiko, pakiko nos ku huntu a bati kèlder, a kana hasi nos esfuerso pa partido por krese, ta bini e punto aki ku ta bai kritiká bisa ku medewerker a bai, anto insinuá kos ku no ta kuadra. Lider di a bai bisa mi, hey, prepará pa papia aki, pasobra e Colombia maya yamada di colombiano nan ku nan ta rabia pa colmo trobe Dios ta hustu Dios ta bon mi ta sinta huntu ku e komishon organisador di Kòrsou ta bai ku nos i e komishon di San di Colombia anto mi sorbi di ata lider ata ki shownan di muher ku por a bisa algo of yama Kòrsou den ruman pasobra nan ke pidi mas informashon no señor no e minister yo no hablé con el ministro no por eso kiko wea nan kita. Kiko anto loke mi ta bisa aki ta kos ku a sosodé. Sosodé ku Corinne, Corinne a konosé mi, mi ta wak papia, mi sa sali pa insinuá nada. Loke sí mi ta hasi ta mantené mi mas tantu mi por na regla i Corinne por faya ta keda tra. Sa no sa kuantu pero mi faya, pero mi ta desente. Diskulpa. Ora ke mi ta kita bra, mamu, ma bin Kòrsou den reunion anterior e habia pregunta ku ma bin ku e presentashon di Colombia. Pero den mesun reunion ei, e persona, mi lider ku ta sinta den reunion atendiendo kosnan di SOW, tin un komishon ku ta bayendo impopular. Awor ora di bijzondere agenda, ta e hendenan ta keda dos dia extra, ta e hendenan ku ta den e komishon reis. Dos di nan huntu ku voorzitter ta kere ku ta tende e punto ei. Sorpresa ta, den e reunion tur e turbulensia i brùk a kue e asuntu di Ipco. Ken ta bai, ken ta bai, Osema ta bai, Osema por adelante, si e ta bai, pero ta bijzonder no kombensi, mi ke pidi ke algun kos ta pasa di e komishon ku ta por suposi. Mi ke proponé pa señor Mercelina hasi e parti di bijzonder no kombensi. Anto pero nan a di acuerdo. Lider sinta no bisa su sí. Na nacional, na mi papia di nacional no si bia atrobe. Einan, einan bai sika directiva, ku e carta autorisacion nan, mi sali ki for, mi bisa kere nada. Ma laga tur hende papia manera nan ta por. Ma sa di nan ata aki. Mi ta kla ku e kos aki. Pasobra ya mi ta bin hopi tempu kaba ta bisa Fernando ku ami no ta bai mas ku ses nuebe di kuater aña. Pasobra Corinne ta regresá aki, el a bisa mi digo bis'é, No tabata bira ni parlamentario ni minister. Den mi entrevista mi kende Corinne kiko ke minister por a bira ni ni dos. Mi ke duna boso un voto, anto pa nacional por a sinti orguyoso. Pero ta kana busca tur hende pa bin pa su minister, pero na momento ku tin kos ku tin ku paña, einan si nos hopi bin habri. Hey Corinne, Bo ke tuma minister? No, mi no tuma minister. Bo, a bai. Corinne, parlamentario no ta oke. Corinne, bo tin ku tuma parlamentario. Pasobra si bo no tuma, nos tin bai wak ken ta sigui riba lista, to wak si nan ta forma pa tuma e kos aki. Ban serio den nacional. Esaki den nacional ta un kos así. Esaki den nacional ta un kos así. Ki mishi pa torna na kinan no pasobra ke por tin un hoben dor di Constancia e por tin su manera di expresa y haci cos. Tin un issue bo ta mira contra un parlamentario cu ta riba lista un cu e miembro di e comision di hubentud di nacional. Ta puntra bo dirty? Esei, esei ta bisa bo. Bo sa ta ke? Shonnan arogansha no ta parti di gobernashon. Anto ku e no bisa nada tòg? Ainda. Fine. Laga nos ban pa nos sigui pa dura nos dor ku kere lo mi tin ku tene pasá. Te mañana mi ta bai riba kiko akontesé ku awor aki mi ta parlamentario independiente. Tin hopi kesu kontinuamente, anto kontinuamente nos ta dividí. Pasobra mi sa, bai wak bek. Ke ku bai, nos ta bota dos kontra gobièrnu, dos kontra. Dos pro, dos kontra. I for nan ta gana, anto ta wòrdu kargá pa loke pa loke nan ta trese. E dos parlamentarionan ta representá nos, no, nos no ta tuma, nos no ta kiko. Kiko si nos hasi pa pais? Kiko si nos hasi pa pais? Kiko ta subi na korte na dje? Keda sukumbí, bini, yama e ladron, hasi kiko, hasi bak, hasi bolbe? Ha! Ami siempre bin ku un kos diferente ta dualista. Dualismo mester a keda presentá tur momento, pasobra nos ta di mandatarionan den funshon serka nos, ta pasa den hopi kos, den último. Tin di un kambio pa públiko ki mester sosodé. Kon e dualista, e dualismo, e dualisis, mi sa komo yam'é, ta kontra serka tur hende. Anto p'e komienso nashonal tabata papia ku nos tin ban krese di kuater pa seis pa ocho. Ami tambe ta hasta nos tin hasié. Den tur kos ku mi ta, mi ke mira progreso, mi ke mira kresementu. Pero kresementu nunka no mester ta kosto di mata un familia. Hamas. Anto cuando pa sinti ta crece, uy, dos aña pasa den dia bandera, cu ta aplauso pa mandatario, cu kico, kico. Anto tur e presidente espanta, ey, no, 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 nos tin pa para dia, nos tin kebra hende kiso dia, nos tin kico, nos tin pa, nos tin pa cuminsa sali. Anto por ey, e mester controla, ta spera nos na tur reunion ta wordo controla pa poco, cierto, sigur ta wordo controla. Anto a wordo bisa, a bisa tambe, Shonan, ami ta promete cu mira Nacional crece, pero hamas Mi ke mata niun hende pa mi biba. Anto Nacional tin asina tantu assets, asina tantu kos pa nos traha riba dje, pa nos profilá, anto e honan tur hende ta kontentu ku e gabinete. Ta kiko pasa? Niun hende no tende pa nos ban bèk. A keda traku, a keda bin ku sistema, a keda hunga show, mustra ami ta mas sabí, pasobra awendia ora bo mucha yonan ku bin hopi biaha nan ta mas sabí ku esnan di mas edat. Laga nan bai. Nos a keda hunga show ei te ora el tiro se le salió por la culata. So nos ta para, nos ta prepará. Pero mira kiko a pasa ku nos partido. Un partido ku un fundeshi sólido. Mira kiko pasa ku mes. Palinda, ki ora ku bin esnan aki, ta yama, yama ten tem, yama partido, yama leadershipnan ban sinta pa evitá tur e tipo di kosnan aki. A pone un reunion di direktiva, ken a bini? Corin, Elvin, lider a bini despues, señor ken partido ta den den ban? Anto kiko a pasa? Dualistanan no tabata. Un reunion importante pa pais, pa e pa e e organisashon ka pone ku sinti nan pa sirbi pueblo. Bon tei bo sa ku tur kos ku ta kayente. Awor bo por pone pregunta nan un aña delantá. Awor aki e presente ku nos tin ku atendé. Kiko ta pasa? Bo ta haña ori su jamas, lider ta yama mi, e ta bisa, Corin, nos ta bai tin un technische briefing ku minister di finansa i su comité pa ta bin yuda. Mi ta bon, ami sigur pasobra bon, mi ta skonde. Ora bo yega den kosnan hurídiko, den kosnan finansiero, ta kana realmente ei ta stik pasobra dies provinsia ta independente di paisnan. Mi tin ke tene un presente. Anto mi tin konosementu di lei manera mester ta. Anto mi ta pretendé tampoko. E tok importante. Mi di ok, mi pregunta, tur parlamentario ta bai tin? Si, tur. Su Johnson, e medewerker, señora Jansen ta yama, Corinne, m'a haña un opdracht aki di señor Josefa pa organisá un technische briefing. Bo mester tei. Yo ta mi ta bai tei. Tur hende ta bai tei atrobe. E ta bai si, e ta beter. Ya di manda kan di parlamento ya mas sinti kaba ku ta bin. Nos ta bini, nos ta emputa, nos ta kiko, nos ta atende. Kese kandela, ke euforia ke bo ta sinti pa bo habri porta di parlamento di ke bo sa di presidente kayente ta dal bos. A notifiká lider. Di ku lider e dia nan, e dia nan pisa. Dia nan kosnan ta pelu, kuminsá tene mi henda. Nada sosodé, a yega e djabièrnè mainta. Kuminsá ku e tekstbriefing, mi ta puntra Lisa, mi ku Gerardo sintá, ku Lene sintá, unda su trata? No, mi no mira e kaba den frakshon. Shelly ta bisa ku e no ta bai na diskurso, e no ta bai asistí, etcetera. Wendy ta por, no bisa ku e por, Wendy por, Jesús no, Shelly no por, anyway, asina e keda bai, ok. Mi ta sinta ei, mi siento mi. Mi tum'é pa e bai tema, ni di minister ni di su medewerkernan. Ma tum'é pasobra si bo ta forma parti di un gobièrnu, ni sikiera koalishon, un gobièrnu, si tin informashon di un tema delikado, bo ta tum'é, bo ta hasi bo pregunta, anto si bo ta bai di akuerdo kuné ta bo problema. Anto bo ta bai, bo ta parti kon bo ke. Pero no, esei no sosodé. Masha bunita pa e kos yega na e parti final aki, mi tabata tin e djadumingu ku partido tabata tin e aktividat na Hòfi Poporoya ku un otro pator. Mi kasá despues di a bira un par di dia promé ku tio di dje haña e notisia dos dia despues ku un otro familiar ku ta su ruman na Hulanda ta den un fase basta perfecto ku mester terminá. Anto sobra nada mas lo djaluna den reunion tabata djabièrnè. Kiko sobra mi ke hasi? Mi tin ku keda pasobra mi sa ke kos ta bon. Anto mi a laga mi kasá ku mi yu bai Hulanda, anto nan biaha e djadumingu nan e buelo, kuarto ocho tardi mi bisa gasta bo tui bai wak e. Kuarto nos a kabesa mi entiero, mi ta bai riba nan airport, i ora mi sali mi ta pasa na partido. Pero mi bai bishita bèrdè, pasobra tur hende sa, mi ke sa ku tin un kaminda ku pasando ta mira mi na bèrdè. Pero ora bo kabesa di e proseso ta prende moral, si bo tin un kasá ku pami, ku amo ka karga te chikí te grandi te kaminda mitá, mi mester por sostené den momentonan doloroso i e no hende ku ta kere ami bisa mi koló trankil bai entero. E si ta tene kuenta, no ta tene kuenta ta largu, blou ku blanku, strepa sin lèt blou strepa, ma kabi laga nan subi. Pero e sol bai ariba Pone un nietunan ta bira famoso, no sé si sabi komuniká ku tur hende, ta bira famoso, pone nan na un amiga di mi na Santa Maria pa mi pone bai banda bo. A yega nan 20 pasá mas o ménos. Na porta di entrada a kumindá tur hende i un grupo sintá, shofèrnan, kasá di lider, etcetera. Kiko ta e promé palabra ku kasá di lider ta bisa? Ai, no ba decepcioná nos, no. Wak como ta diciendo, wak ki ora bo ta yega, mas ora ta trabaha. A konta den dies, so e si bo konta den dies, nan ta bisa den shen na miun. Nan kabi pasa den un proseso di entiero, anto ora nan kabi bata mi kasá ku mi yu pa nan bai atendé otro kos ku ta di suma importansha pa mi famia, pa mi keda, pa mi yena awa pa partido den e baki. Anto abo ta bisa kos awor aki. Anto e bisa, e ta sorry, sorry mi ta sa, mi ta sa. Ok, bo ta sa mi ta pordoná. Si mi ta, pa mi kos a kaba. Pero pensa nan bo ta kuminsá mira kaba di sierto kos ta blui. Pasobra ta traha plan, pero no ta konfirmá, mi ta papia ku ta bini di e plannan, pero e plannan ta kore bai bin. Ya lo na ta bin ta habri di reunion, ma ta sinta den e ya den usual, ma ta sinta pa bisa tur den disculpa pa kiko ta la, anto ku nos tin pa sigui traha etcetera. Ya lo na ta bin reunion, pero bo yega niun hende di partido no ta manda nada. Den no ta kai sinta, anto bo ta mira show ta bai prip prip, i ta yama ki banda manda kos. Pero bo ta mira, awor ke durante bo a sigui bisa no, mi ta sinta ei ta mira. No ta manda bisa bo nada, ta laga kos bai. Anto e reunion bira un bomboshi. Anto bunita ta ku fe djadumingu anochi mi ta kuminsá tene riba e brinca, ta forma pa gobièrnu ta ke sentá. Mi ta lanta djamas brinca nan, breaking news na un radio emisora. Korin ku ken ku zina den forma gobièrnu ya banda. Anto mi no tin ku defendé niun partido. Mi no tin ku defendé MFK. Niun hende no mami. Niun hende no mami. Ma keda ketu. Mitad di 12, lider ta yama mi bisa mi, Bo sa, nos tin un reunion kuater pa 12 na partido. Anto mi mas splik'é den e lider ku mi ta bin, pero mi tin un pensamientonan ayera nan a riba i mi ta enkargá. Ma pone buska nan, i ba nan un prima na Santa Maria, pa mi kore yega ne algu pa un. Tur e tabata sabi, e Nos tin ku bai gobernador, nos tin ku bai gobernador. Mi di gobernador pa kiko? Ke men di ami ku parlamentario su opinion ta kontra pa nos yega na un solushon òf a lo ménos si huntu nos disidí nos ta tumba e gobièrnu. Pasobra un karta ta haña di parlamentario nan ta bisa ku tende nos no ta di akuerdo ku e dos ta ei. Awor mi no bisa ku mester bisa si nos ta laga nan kai ni nada, pero a lo ménos mi ta kere por a aserká mi, warda mi yega nan ta puntra mi. Pero ora aserká mi e promé pregunta ta bin, Bo ta den Nashonal? Bo tin fondo gobièrnu? Bo ta bai ku bo asiento? Anto mesun kos ku mi a kontestá prensa na korte, pasobra ta bèrdat. Ama bini pa mi tende kiko ta kiko. Ni laptop ni nada. Ora mi a caba tende e ultimo pregunta ei, mi ta mi ta keda so mi ta nacionalista. Esei mi ta aki. Pero no ta otro. No contesta asina simpel. Ora cu mi a sali, mi a topa prensa, mi ta pidi cu nan, nan di cu mi mi ta keda. Un cos cu mi ta partido si mi tabata hopi rabia, anto mi ke un reunion. Anto keda bisa mi seis or na cas di pueblo. Ma sòru pa seis or mi ta na cas di pueblo. Mi ta mira te. E ta bisa keda un show pa konta tur hende ku ta saka stèka di gobièrnu. E dos dualistanan tampoko ta te. E motibu mi sa. Ata mi por chinga atrobe. Anto mi tabata hopi rabia. Señor Ken papia di mi tabata hopi rabia ku mami sera tur e kosnan ke no mi bisa ègt awor mi ta kla ku partido. Nos ta kombersando, diskutiendo, no wak ku nos wak basta sa manera so tur hende ta sa kaba ku mi no ta sigui den politika e kosnan ku sa so mami se mi di un okashon den medio. No bo wak nos ta papia kos aki tòg ban wak ban wak ban wak. Nos ta kombersando ta sali un un mandatario den bisa bo ke kos ta? Bo ta bai creciendo papi keda si. Anto e nan ta bai creciendo. Ta bai. Ora nan ta bai, na caminda mi tabata pensa, ay Dios por ay yo ki basi. Berdad, so ami fe no kere wak patras. Mi a disi imagina wak ay por ki basi. Ma keda bira, ma keda bira, ma bai cas, ma subi cas, mi amiga sa nan, si ke sosode, yama nan, splika nan. Ma warda. Ella mas. Ma warda djarason ma babi djarues, djabierne, ku niun hende no hopi niun hende, a traha mi karta, a bira independiente. Pasobra ora mi mira ku e kosnan sigui, ku ta Will and Bill, ta Will and Bill, ke grupito ei so den partido, anto mi mira mas di hasi, mi mira mas di bisa. Anto awe ora mi wak bek, mi ta bolbe bisa si awor ke situashon ta presentá atrobe, Por ta bai bek ku su asiento. Ta bolbe hasi esei. Pasobra nos no siña. Nos no siña. Antes sobrá di nos no siña, esei ta leke. Pasobra ta parti. Pero nos mira den Dios e sinti pa pidi. Pues esei ta in a nutshell pa nos haña un idea ta kiko, kon tur kos a bai. Sobrá kosnan ku tin. Ta kere di ta spar nos orea, spar tur kos. Pero di kos si mi ke bisa. I un kos mi ta bisa, mi a entrega un karta, mi ta ta miembro di Fraccion Nacional, manera di e karta a ser saka mi a saka tur kos ki no tin mester tur kos, pero mi bisa ku mi no ta miembro di Partido Nacional mas, pero a bisa den tur media ku tur hende, el a sali, el a sali, el a sali, por ke asina? Pasobra mi ta sinti mi orguyoso ku a bisa ku el a sali, pasobra e Partido Nacional ki mi konosé, anto tur nacionalista di Pakistan ku si un dia Mester di sosten pa nos lansa partido bek por konta ku por e. Pasobra lo mi no kis partisipá den kuater luna pa yega den kuater shinti ku votonan, kuater shinti seis votonan. Entonces lo mi kampaña anto pa mustra e poder ku nos barionan tin pa pone hendenan recto i korekto na lugar. Anto nashonalistanan di kurason por konta ku por e. Awe tur hende ta nutrishon i mas e keda nutrishonal. Pasobra na mañan Dios kier nos bai entrega e proyecto di ley cu nos ban cera cune pa tur hende por sa cu bo no mester ta hurista, bo no mester ta intelectual, pero bo mester tin boluntad y amor pa loke ta haci. Danki y nos ta haci tiempo tin pregunta. Sí, Señor Valentín, señora Coordinadora, danki pa e invitacion. Señora, pregunta directo. Si ora Rubilda Lamborghini bo ta sinti ku el a laga bo na kaya di ku el a deklará públikamente ku e ta sinti ku a dale un kuchun den su kòp. Bo ta sinti ku el a laga bo na kaya? Ah, si, e ta sinti ku el a laga mi na kaya, mi ta masha straight, eh. Sí, sí, pasobra, por ehempel, temporada di mi casa ya, lider a sali no, por nada di busca. No. Pero su siman siguiente, bo ta aproba pa un dualista drenta den comisión pa Roma, pa bai Hulanda, ku tur e gastunan ei pa bai atendé dos tema ku semper por realisá ku ta dos miembro ta di e comisión di reis ta atendé. Sí, awor si nos tabata kuchu ku lider bisa ba dale soki, Mi ta spera ku el a sinti pasobra segun mi si ta spa mi sinta un muchu mes ta un spa di karera mi tabata. Anto si boso bin wak den mi nòmber boso ta den loke mi a papia ku hopi mas kuantu sikatris tin ku mi a tuma pa nos por a sigui kana komo partido. Awor, señora, señora ta haña e ora ku e nacional ku tin aki, señora a indica ku señora no ta reconoce, pero e nacional ku tin aki ta pa motibu Michelle Josefa ku Wendel Mercelina i señora Ludmilda Laboni, pasobra mi ta tende den kaya ku e personanan aki a yega haña un plataforma, haña un organisashon, nan a kue bin ku nan hendenan, hendenan ku tabata internashonal pa años ta warda riba un momento pa nan por haña un posishon. Nan no haña posishon, awor aki a disidí di trèk e stèker Manda yente kas tambe, anto ta nan ta disidí kiko ta pasando. Bo tin otro pregunta tambe, Dice? Bo tin mas hende ku ta sostené bo den Nashonal awor aki? Bo sabi, mi ta bisa sinseramente, mi no a buska sosten den Nashonal. Dikon? Pasobra mi no ke ta esun ku ta kita nada. Ami a bini riba mi kurpa, mi ta bai riba mi kurpa. Ta p'esei mes e pregunta ku dos e bes a sali asina ora nan yega e medewerker ku tin. Señora Jansen, bo ta bai kuné? Mi di no. Ma nombra nos otro medewerker. Pasobra señora Jansen no ta parti di e diskushonnan ku mi tin aki, mi ta para riba dje. Pakiko mi ta bai sentí pa bai kuné? Ta nacional, ma bini mi den, kiko mi ta bai kuné? Señora, ora ora pa sali sede, ora Dennis di el a saca tres dedo. Nos a sali sede cu tres, anochi el a bira dos. Bo bisa den auto bo pone pa bisa kico kico bo haci. Ki ora e decision a cay? El a cay den sede of den sede? Den sede. E decision Dennis a bisa tres. Dennis a bisa tres. Papá no tabata cua. Patrón mi ta bisa ami di Dennis ta reña bo no pasobra ta Dennis. Mi no tin ningun pensamentu tiro be tiro e tero riba Dennis. Si el a bisa tres mi no kere tres. Pero loke si mi sa ta e nada mas ei antes ku nos ta kuater anto e desishon mas sali for di partido i bai ku mi asiento pasobra souiso lo mas sali. Pero mi no keda. Anto di kon mi keda ketu mi no ta ke pa duende plak mi retiro for di partido den kiebra di gobierno. Pasobra esei no ta e kaso. Mi retiro for di frakshon ta pa uno falta di liderazgo i direkshon. Korekshon, Dennis bisa kuater. Kuater, si. Ok, so kuater. Pero ami e bandonan, p'esei mi ta mira, mi ta masha, mi tin ku pone nada pa mi kòrda di mi papia, pasobra mi ta un hende ku mi mes hopi honesto. A pasa den hopi kos. Anto mi ta buska pa bo duna otro doló ku pa bo mentira ku bo kosnan. Si, pero Dennis a sali bisa kuater. Señor ta bisa e desishon kai den sede. Dennis no ta tei ora ku pa bisa ku. Dennis tabata un di e personanan ku tabata bezig kombersando purbando pa yega. Anto esei ta esei solo ku nos a bini den reunion, Bonita no a bini, ku nos kualistanan tampoko ta tei. Pero anochi nan a bel bek ku sa por konsidera. No, tabata esei nan bisa, ma warda. Anto esei no a tuma lugar. Anto esei ta nifiká ku tur kos ta oke, anto nan por sigui nan kaminda. Bini problema di esei. Ami ku hende masha simpel, masha sosial, masha abrí. Mi tin ku nada, mi tin ku bai ku nada. Señor, bo ta konsiderá ku ora mi skucha tur e kos aki, 53 minüt pa splika di kon kos a bai último tres aña i mei, bo ta konsiderá ku bosan kuater a sirbi pais último tres aña i mei aki? Pasobra mi tende ki ta bòmbòshi tras di bòmbòshi ta tin internamente den bosnan frakshon so. Pasá pa mi sa sinceramente sirbi sigur sigur nos a sirbi pais. Awor un poco e parti di sirbi den e caso aki ta parti social tur e areanan yuda ku deporte, cultura, yuda tambe den comision pasobra por ehempel mi ta yuda un cos ku a bini den comision social ku tabata un rek bes tur hende por anda con mi ta pone un cos so despues nos a pone Sende traha di otro banda. A bai korte ku nan, ku nan mester a sali 20 di april. Nan mester a sali ta nunka tin solushon. A papia años, a papia ku tur hende, den ku no e no move. Foi 2011. Si. Kiko pasa? Mi di ku menshoná. Ma sinta tras di kos, nochi, dia, bam, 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 purba negoshá, ata nan keda den nan lugá. Tempu ta bin alternativa. Kelmente ki signifiká? E signifiká ku nos a sirbi pais. Anto ami ta pone e área ku mi sa ku mi ta dominá ku ta e área di bario. E otronan, LV ta un ku mi tin ku bisa, mi kombersá ku LV niun momento riba e parti nan tampoko. Dice ke mas sali nada di esei. Djis ku mai bo bon, mantene bo mes na bo lugar, hasi bo best i bo ta kla. Elvin ta un ku semper sali, pero ku chikei for. Awor bo bisa na papia brutu na kiko, pero ta esei den yominan ke trete di yominan ta komprende. Kebei nos a sirbi. E dos dualistanan sigur nan a sirbi. Nan a mustra kon un hoben por di hunga balente, don sabe lo todo, anto bula riba tur kos. Aki sa tur hende. di tur kos. Sinta pasan primer diskushon tabata otro kos, mi ntende sebe. Pasan primer diskushon tabata otro kos, bo sa sinta for di dag ein bo sa sinta na kantor, foi djinan bo sa kuminsá diskutí pleita ku otro pa kantor kaba. No, Tabata algu así? Sí, esei no tabata un diskushon. No? E momento ku nos a yega e bèrdat, Lita tabata den e kamer kaminda su Mercelina ta awor aki, anto su kamer patras ku tabata E yu Macaya, señor Mercelino tabata den. Dus na momento cu a sali Lita ta pone pa tuma su camber, anto na momento cu a bai pa tuma e camber, bo haña cu señor Mercelino ta den, anto tanto discusion a pasa, anto bo bai den e camber, caminda di bini bo yu bini den e caya. Pero esey tabata discusion, esey sigur ta comision ta discusion. E ta punto si ta worde trece pa pero Mi ta bai sinti bai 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 cuestiona un tanto por mi respeto como bai cu mi ora di ora bai pa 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 trapi na pasada nos por bai bai. Bia bom. Señora, Thank you, Fernando. Nos ta bai sigui move pasobra cu tin otro compromisonan pa nos cumpli cune awe. Ey, cuida tanchi. Kita proximo composicion. Ah? Kita próximo composición, bisa mi. Composición? Sea. Sea live live. Tengo bisa mi. Um, eh, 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 mi, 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 mi título ahí no, queda pendiente. O ken ta composición? Nada por aquí. Okay. Awo, awo, e amigo di bo que escribi comedia ainda. Donde la inspiración? Ah, bo, ah, bo ta nan seta, wa. Nan seta, no? Seta, nan seta. Hey, thanks, ta yabo. Oh, brother, wait a second. Bon, so na, mi ta bay sigui move. Eigenlijk mi tabata ke come mi. Um, na mi pidi disculpa pa esnan ku ta reclama di e sonido. Ya, bo ta den boog di bounan. Den boog kina nos tabata ku e transmisión. Consecuentemente, internet ta normal kabe ta malu. Anto awor aki el a bira mas malu ainda den boog enanan. Ke men di bosan disculpa mi pa e calidad di e transmisión ku tabata tin awor aki. Mi no ke ni Heilu Kenya, ma mira tur e comentarionan, pero simplemente no por haci otro na e momentonan ey. No, mi no por haci loke mi ta bay haci mas, pasobra Lilo bay caba. Laga mi despedi di bosnan, mi ta bay dentro mi auto. Anto danki na esnan cu ondanks e transmision tabata malu, tog a sigui cu nos te final. Ma mira un camino, nos tin cuachi pico den e live ta wak, y mes bo tin tur esnan tambe cu ta wak ta e cortina. Ku um, no ta, no ta, ke pena esta ku no ta wak nada. Pero di parti di entrevista ku tambe di todo un poko, um, na mi gradisi bosnan ku bosnan a sigui e transmishon aki. Anto, um, ya esaki tabata e motibu ku señora Corinne Joan Genaro a bai ku su asiento. Um, kualke kos, si bosnan a komprende dikon, laga mi sa.